l'enchanteresse de Tulé, a ravi mon âme en son île, où meurt, tel un souffle exhalé, le regret de l'heure inutile. Je crois qu'on pleure autour de moi, prince dont la magique épée, par la main des femmes sans foi, se brisa, vierge d'épopée. C'est la fuite des étendards, le long de la mauvaise route, au cri des barbares hagards, traquant mon armée en déroute. Qu'importe, alors qu'au seuil des cieux, je pourrais conquérir la lance, posez vos doigts lourds sur mes yeux. Vous, les trois sœurs du silence. L'encens des jours s'est exhalé. Pourquoi pleurer l'heure inutile? L'enchanteresse de Tulé a ravi mon âme en son île. De rossignols chantant en délices, sous la lune d'or de l'été, tel, ô toi, fut mon âme de jadis. Tu vins cueillir mes lys d'espoir, belles, mes lys qui saignèrent dans ta main, quand se leva la lune nouvelle. Amour, se rase bientôt demain. Demain matin, ces chants de cloche et les oiseaux croient du chemin. Pauvre, il neige dans les vallons proches. Mon front pâle est sur tes genoux, que jonchent les débris de rose. Aux femmes d'automne, aimons-nous, avant le glas des temps moroses. Oh, tes gestes doux de tes doigts, pour calmer l'ennui qui me hante, je rêve à mes aïeux les rois. Mais toi, lève les yeux et chante. Berce-moi des dolents refrains, ces anciennes cantilènes, où, casqués d'or, les souverains mouraient au pied des châtelaines. Et tandis que ta voix d'enfant, ressuscitant les épopées, sonnera comme un olifant dans la danse âpre des épées, je penserai vouloir mourir parmi les roses de ta robe, trop lâche pour reconquérir le royaume qu'on me dérobe. Je crois, folle, que tout l'automne dort en tes yeux. Et ta voix, là, se lamente monotone, comme le vent lent dans les bois. Tes cheveux sont couleur des feuilles qui vont mourir, et tes mains semblent flétrir, que tu le veuilles ou non, les fleurs de lendemain. Aussi te mets-je pour le rêve, lamentable de tes yeux, et ta voix qui fut la voix d'Ève, pleurant les eaux d'anciens cieux. Et surtout pour ta chevelure, qui fut mon léger linceul, et tes mains à douce brûlure, lors des baisers de seul à seul. Mais tu ne sus charmer mon âme, dont le sauveur est merci, car elle est de souffle et de flamme, et pure de l'impur souci. Me voici, fait à l'âme en glaive, de nouveau sous le soleil, et ces nuits d'amour sont le rêve, n'est-ce pas, d'un mauvais sommeil. Je vais vers des pays où tonne le combat des demi-dieux. Ah, folle, folle, tout l'automne, ne dormait-il pas en tes yeux?
au temps de la mort des Marjolaines. Alors que bourdonne ton léger rouet, tu me fais, les soirs, songer à tes aïeuls, les châtelaines. Tes doigts sont fluets comme les leurs, qui dévidaient les fuseaux fragiles. Que files-tu, sœur, en ces vigiles, où tu chantes d'heures et de malheur? Serait-ce des linceuls pour tes rêves, d'amour, mort en la saison des pleurs, d'avoir vu mourir toutes les fleurs qui parfumèrent les heures brèves? Oh, le geste fatal de tes mains, pâle, quand je parle de ces choses, de tes mains qui bénirent les roses, en nos jours d'amour sans lendemain. Ce le vent d'automne dans l'allée, sœur, écoute, et la chute sur l'eau, des feuilles du saule et du bouleau, et c'est le givre dans la vallée. Dis-nous, il est l'heure, tes cheveux, plus blonds que le chanvre que tu files, l'ombre se tend de nos mains débiles, et propice au murmure des vœux. Et viens, pareil à ces châtelaines, dolentes à qui tu fais songer, dans le silence où meurt ton léger rouet, ô ma sœur des Marjolaines. Viens, très douce, rêver aux heures où nous effeuillâmes les lys, au clair de la lune. Tu pleures? Je suis la fille du roi d'Is, mon amant, et je sais à peine ce que nous nous dîmes jadis. N'es-tu pas la petite reine qui s'en venait, chantant tout bas, mirer ses yeux en la fontaine? Si léger devait choir mes pas, sur le givre des nuits d'automne, que tu ne les entendis pas. Hélas, mais sa voix monotone était la tienne, et ses chers yeux avaient ton regard qui s'étonne. Dupe, par une loi des dieux, la cité n'est plus sur la dune, mais je vais vers de nouveaux cieux. Pourtant je sais que j'aimais une qui parle ainsi de malheur, en lançant des lys à la lune. Ô toi qui te souviens, ces pleurs sont le signe en effet de celle qui survit à la mort des fleurs. Je savais bien que tu fus elle, avec la peur des lendemains, cet air mortel qui m'ensorcelle, et les gestes là de tes mains. Tu vins vers moi par les vallées, où s'effeuillaient les azalées, aux sœurs des heures en allée. Ta toison était de couleur rousse, et ta bouche de douleur, pareille à la mort d'une fleur. Tes yeux semblaient des cieux d'automne, où le dernier orage tonne, mélancolique et monotone. Ta voix chantant la mort d'un roi, fit toute la femme pour moi, folle alors en quête de foi. Et ces lèvres d'enfant mauvaise, que seul le sang d'amour apaise, quand elle dit qu'il faut qu'on taise. Ah, rien, sinon qu'amour est mort. Sur notre seuil de mal à bord, où sourit le masque du sort. Je me souviens quand les vallées tombaient les fleurs des azalées, au cours des heures en allée. Ce fut en un soir où les chansons
Les amants liés par leurs mains lasses mouraient aux dames pâles qui passent au clair de la lune des moissons. L'on penché au bord des lourds calices, des lys, fleurs des reines et des rois, qui faisaient le signe de la croix, comme une qui renonce aux délices. Chevelure éparse, souvent léger, tu paraissais sainte de lumière, comme l'ombre de la nuit première, et les feuilles du prochain verger. L'eau tintait tristement dans les vasques, quand guirlandait des danses d'amour, et de satyres faisant des tours, au rire à jamais muet des masques. Là, puisant dans tes chétives mains, cette eau par laquelle tu fus sainte, tu baptisas les fleurs de l'enceinte, où dormait l'âme des lendemains. Fus-tu le remords ou la mémoire, passant aux yeux pleins de passé? Maintenant l'eau stagne en le fossé, et les laissons morts avec la gloire. Ce soir où les lentes chansons, les amants liés par leurs mains lasses, mouraient aux dames pâles qui passent, au clair de la lune des moissons. Une nuit, sous la terrible lune, qui saignait parmi les brumes roses, tu parlais, ô sœur, de tristes choses, comme une enfant prise de rancune. Au loin les appels des mauvais hommes nous montaient des vergers de la plaine, où les arbres tordus par ta haine tendaient, fruits du mal amour, leurs pommes. Tu n'entendis pas le bruit des roues, rapportant vers les petits villages la récolte des moissonneurs sages qui peinent le temps où tu te joues. Tu cueillais les pavots de la route pour en festonner, plein tes mains molles, notre maison où l'on voit des folles, mendier, sur du deuil et du doute. Comme devant une étrange auberge, tu fis, vocatrice de désastre, le signe qui flétrit les bons astres dans le jardin d'azur de la Vierge. Puis, effeuillant au seuil de la porte, les fleurs de l'ombre l'une après l'une, tu chantas quelque chose à la lune, quelque chose dont mon âme est morte. Oh, narcisses et chrysanthèmes, de ces crépuscules d'automne, où nos voix reprenaient les thèmes, tant tristes du vent monotone. Des enfants dansaient sur la route, qui mène vers la lande noire, où hurla jadis la déroute, sous la lune, des rois sans gloire. Nous chantions des chants des vieux âges, en allant tous deux vers la ville. Toi si grave avec tes yeux sages, et moi dont l'âme fut civile. Un jour tombait au son des cloches, dans l'eau lente de la rivière, qui charriait vers des mers proches, la flotte à la noire bannière. Nous fûmes trop fous pour comprendre les présages du crépuscule. Voici l'ombre où l'on croit entendre les sanglots d'un Dieu qui recule. La flotte a fui vers d'autres astres, les enfants sont morts sur la route. Et les fleurs, au vent des désastres, ne sont qu'un souvenir de doute. Sais-tu le chemin de la ville, toi si grave avec tes yeux sages? Ah, mon âme qui fut trop vile, a peur des chansons des vieux âges.
Nous avons quitté ce soir la grande ville, où nous marchions seuls, les yeux dans les yeux. Entends-tu là-bas, comme des adieux, les cloches des morts sonner la vigile? Le soleil n'est plus, ô sœur puérile, mais n'ayons pas peur de l'ombre en les cieux. Nous saurons trouver, après les aïeux, la bonne maison d'accueil et d'asile. Celle de ta croix où Dieu promet l'or, la myrrhe et l'encens et tout son trésor, aux pauvres amants frappant à sa porte. Prie un peu pourtant pour le péché d'hier, et donne la main si faible et si forte. Voici venir l'heure où l'on voit moins clair. Je ne sais plus par quelle contrée, d'étoiles et de roses de lune, je t'ai perdu en cette vesprée, où nos voix se turent, l'une après l'une. Au loin, c'est comme un murmure d'ondes, coulant vers une mer inconnue. Nos yeux suivaient le rêve des mondes, et en notre âme attendait la venue du Christ ou de la Vierge Marie, dans les roses de lune et les étoiles. Au loin, le vent, comme un Dieu qui prie, souffle vers la mer l'essor des voiles. Nos mains cherchaient l'ancienne caresse, et nos lèvres la vieille parole. Mais nos gestes étaient de détresse, et nos mots tels un oiseau qui s'envole. Au loin, comme des oublis, les feuilles vaguent vers la mer où dort l'automne. Ces yeux, ces lèvres que tu cueilles, du d'hiver dont le soleil s'étonne, refleuriront-ils comme les roses, les étoiles que nous aimâmes? Au loin, l'air est plein de voix moroses, et la mer chante la mort des âmes. La nuit, dans un pays de fleurs, triste comme tes yeux, Aubane, j'ai tressé pour toi la couronne, mystique des sept douleurs. Si l'amarante et l'anémone, le souci, la rose et l'iris, avec l'asphodèle et le lit, des ornes d'or de l'automne. Mon âme, qui se sent mourir, comme la lune, en leur corolle, ne sait plus le sens des paroles dont tu voulus l'attendrir. Aux eaux oublieuses du fleuve qui coule vers la mer sans nom, il faudra, le voudrais-je ou non, qu'un soir d'effroi je m'abreuve. Voici ces fleurs des anciens cieux, j'en vais cueillir d'autres, Aubane, dans les pays d'ombre où l'automne est triste comme à tes yeux.